Ministerio tin ta esun pa ku e maneho di integridat. Si mi ta kòrda bon, dos siman pasá nos tabata den sala aki i dado momento nos a touch e punto di integridat un ratico asina i algun di miembro di prensa duna e indikashon di lo ta interesante pa tuma nota ta kita e maneho di integridat ku nos ta preparando. Manera a keda testilat den instrukshon mi tene man drechi señora Nadia Narciso ku ta direktor suplente di Haro i na mi man dos siman pasá ta tin señor Myron Estacius anto nos a indiká ku komo minister mi sa basta anto e direktor ta ta sa muchu mas tantu ku mi. Pero ku ta tin un eksperto ku sa tur kos pa ku e treno di integridat. Esei ta Gisa Lorenz ku lo tene presentashon pa nos awe pa duna un bista riba e maneho pa ku integridat ku gobièrnu próksimamente ta kuminsá implementá. Ora mi ta pasa e mic pa bo mesora. Danki minister. Nos a prepara un presentacion pa bosan pa duna bosan un idea di kico ta tur e locualnan nos ta bay haci den eigenlijk te cu cabamento di 2017 anto cu 2018. Di mes, e trayekto no ta algu ku awor aki nos a kuminsá kuné. Integridat ta algu ku ta wòrdu hasi kaba for di tur tempu. Awor aki nos a bin ku un, nan nos yam'é un herintroduksie. Nos tin un gedragscode entre otro nobo ku nos a revisá. Anto esei ta un di e motibunan di ku nos a bolbe bini ku un trayekto nobo. Mi ta kuminsá alvast. Sí, dus manera ma gefa, nos bai kuminsá ku e Sí, dus nos bai kuminsá ku e integriteitstraject, e herintroductie di e integriteitstraject. Anto nos bai voer uit diferente planesnan ku nos a traha, onder andere e maneho di integridat ku minister a geef aan awor. Mi por imagina mi ku bosan lo tin hopi pregunta dikon awor aki, dikon gobièrnu tin gana di atende ku integridat. E motibu mas grandi ta ku e ta pará den regeerakkoord. Manera tin skibí den regeerakkoord e ta noodzakelijk om het vertrouwen te herstellen van onze bevolking in de politiek en in ons bestuurlijk systeem en een sfeer te kweken van transparentie, integriteit en goed bestuur. Dus esei ta algu ku ta pará den regeerakkoord, enton ta un di e motibunan dikon nos ta bes ta pak op integridat awor aki. E di dos motibu ta ku e ta pará den wet en regelgeving di gobièrnu. E ta aangegeven den den LMA, den Landsverordening Materieel Ambtenarenrecht. Den e landsverordening aki tin diferente kosnan reglá. Mi ta kere despues Nadia lo por duna mas detaye tokante di esei. Verder, mi ta kere bosan lo ta konsiente di e rapòrt di Transparency International. Den esei tambe ta tin diferente aanbevelingennan di kon pa atendé ku e tópiko di integridat. Lo tambe tin un anticorruptieverdrag di UN ku nos lo mester bai voldoen na dje op gegeven moment. Mi ke tabata hopi duidelijk den e presentashon aki ta kiko integridat ke men pa nos. E no ta ku integridat ta un hende ta íntegro si òf no. Nos ta wak komo e akshonnan di un hende ta íntegro. Anto nos a formul'é asina aki. Dus het gaat om een handeling of een actie van een persoon en niet om een karaktereigenschap. Dus het gaat over wat je doet en niet over wie je bent. Anto tambe nos ta bisa, een integer persoon houdt bij zijn handelen vast aan normen en waarden. Mi no ke ta mi ta bin bek riba e parti di normen en waarden, pero un di e motibunan tambe dikon mi tin gana di geef aan dikon integridat pa nos ta mas un handeling en no e persona su karakter, ta pa aki rato nos bai promove goed werkgeverschap. Anto nos bai proteha nos hendenan i nos organisashonnan komo gobièrnu tambe. Yes, dus papiando bek over di e waardenan, gobièrnu a stel vast kernwaarden den 2010. E waardenan aki hunto ku e gedragscode, e wet en regelgeving ta e basis ora ei di e integridat, e maneho di integridat despensa. Un di e kernwaardenan ta transparensha. Verantwoordelijkheid, kwaliteit, inklusiviteit, integriteit, betrouwbaarheid, duurzaamheid i uiteindelijk samenwerking. Dus manera mi a bisa awor ei, e kernwaardenan huntu ku e gedragskode i uiteindelijk e onder andere e LMA ta forma e basis di nos aanpak. Pa mi konkluí e presentashon kòrtiku aki, no mi tin gana di highlight nos planning pa e komende periodo. Nos bay kuminsá di mes ku e gedragskode kual mi a geef aan vários bia kaba. Nos ta bai herintroduseer e gedragscode aki sèptèmber binidero aki. E gedragscode aki lo bai wòrdu partí pa tur ámtenar. Tambe nos lo bai bot'é onder voorbehoud hoor, riba nos wèpsait di gobièrnu.cw. I tambe nos lo bai sòru pa tur ámtenar haña esaki digital tambe. Dus wer i ègt tur hende tine i públiko tin akseso na dje tambe. Verder, den novèmber nos ta bai lèg eid en eid òf belofte, sòri. E eid òf belofte ta wòrdu hasi novèmber pa ministerio di BPD. Ta e intenshon pa nos ròl e uit pa e sobrá ministerionan tambe. Esei mi no por duna bosan ègt un datum di ki dia e sobrá ministerionan te pasa, pero nos a kuminsá ku BPD als voorbeeld ministerie p'esei, anto despues sobránan lo bai pasa, mi ta kere waarschijnlijk den 2018. Den 2018 tambe nos lo bai kaba e maneho di integridat. Nos lo bai sòru pa e organisatie di integriteit tambe ta operashoneel. I uiteindelijk nos ta bai hasi un morele oordeelsvorming training pa tur e ambtenarennan pa highlight onder andere e gedragscode ku nos bai parti den sèptèmber. Mi ta eigenlijk mi ta aan het einde. Mi ta kere ku boso waarschijnlijk lo tin vragen tokante di e gedragscode i uiteindelijk e eed en belofte. Heel graag si boso por kuminsá ku boso preguntanan tokante di e gedragscode promé anto despues nos ta bai Eid en belofte. Klopt dat? Oké, Eri, nos ta kuminsá mesora ku un ronda di pregunta over di gedragscode. Si tin behoefte na mas pregunta riba e área di gedragscode, Eri, nos t'ei pa esei. I despues nos ta sigui ku e di dos parti di e presentashon ku ta eid en belofte. Nos ta kuminsá di porta bieden. Oh, echt een mevrouw. Ken ta bira e kwartiermaker pa integridat? Mi ta dedusí i konkluí ku ta un informashon masha masha importante. En todo caso, bo tin garantia cu tur hende cu ta cumpli cu nos normanan pa cu integridad ta un hende cu mester, por bisa, den comunidad aki e ta bon mira, cu e tin e conocemento y cu e tin e confiansa di e minister aki pa e trek e trayecto. Den e fase aki nos ta deliberando pa yega na e sun persona ey. Dus asina nos tine, mi ta laga usa. Ok, danki. Um, si, ami tin gana di sa e samenstelling di e gedragscode. Dus mi ta supone ta bepalingen voor di um, LMA, et cetera, et cetera. Dus kiko e samenstelling ta di e gedragscode in principe. Dus daarbij ook kiko ta su juridische kracht. Anto even pa comprende ta un streven pa por kweek eigenlijk e sintimento cerca e ambtenaar cu nan tin cu cumpli cu locual tin den ley. Pero pa mi tambe ta interesante pa mi sa kico ora cu no. Bon tardi. Pa e partinan di e gedragscode, mayoria di e e codenan cu a worde pone den dje ta deriva for di LMA, for di Landsverordening Ambtenarenrecht. Solamente hopi bia ora bo tin algo den ley pone e ta un tiki complica of ambtenaarnan no ta lese of bo ke pa in ieder geval ambtenaarnan di tur nivel por les'é i por komprendé i por tin'é tambe manera den un, laga nos bis'é, un samenvatting di tur e reglanan ku nan tin ku kumpli kuné komo un bon ámtenar. Ei den bo ta haña bo derechinan, tambe bo ta haña bo lokenan ku nos ta yama plichten, lokenan bo debernan ku bo tin ku kumpli kuné den e ora bo ta ehersé bo. bo funshon. Dus, n'e momento ku bo no kumpli ku nan, mesun kos ku el e mata bo pal kiko e areglonan ta, kon bo tin ku komportá i den tambe tin pone kita e posibilidatnan di kon ta bisa desishonnan disiplinario ku gobièrnu por tuma n'e momento ku tin un kaso ku un hende no a kumpli ku e e gedragscode. Primeramente mi ta kere den e parti di integridad bo ke preveni, bo ke educa bo ambtenarnan pa nan evita ku nan ta haña nan den problema ku nan no a cumpli ku reglanan manera ta stipula den LMA. Pues esei primeramente ta e intencion di e parti di integridad of e maneho di integridad pa bo preveni, educa den forma mi ta bisa preventivo, anto si acaso alsnog e ambtenaar haci algo ta contra di e gedragscode e ora ei bo tin cu tuma maatregelan disciplinario cu ta e parti mas represivo. Pero como un aparato cu ta respeta su mes, Primeramente bo ke protehá bo ámtenarnan kontra nan mes. Anto yori p'esei bo ta bin ku un gedragscode den e forma ku gobièrnu ke bin kuné. Siguiente pregunta. Danki. Juffrouw Lourens duna, ta Lourens Stefan ta no? Juffrouw a duna un breve sneki pa locual ta trata e definicion pa loke ta e integridad. Pa dis un tiki mas claridad, den un sesion un hende yam lanta puntra Juffrouw Lourens, Juffrouw Lourens ta integro? Ki e contesta lo ta? Lo, e cu si. Ablief? Ami ta contesta cu si. Mi tambe, mi tambe lo contesta cu si. Pero locual cu nos ke highlight ke esaki ta cu no ta pasobra, na mi duna por ta un ehempel, si como un hende no ta gana nan hopi sèn, dus e ta minimumloon ban bisa, anto e tin varios yu pa cria, anto e tin su su mama fayece, a mi duna e asina, anto el a keda haña e e pensioen check. Ku e chèk ei e lo por duna hopi miembro di su famia lo por duna kuminda. Kiko bo ta hasi? Bo ta duna duna nan e chèk bèk òf bo ta duna bo bo famia di kome? E handeling ei, whatever ke disidí di kis, esei ta hasié un hende, esei no ta hasié un hende íntegro sí òf nò, pero lokual ke el a hasi ta un handeling íntegro sí òf nò. Nos asina nos tin gana di purba scheid e dos cosnan ey. Pasobra por ta e meneer na su trabao ta un hende hopi integro. Pero e accion cu el a tuma ey, dus duna e check di pensioen bek si of no, esey ta un un integer of un niet integer handeling. Nan nos yama e asina. Dus, pa contesta bo pregunta meneer, mi ta haña mi mes un hende integro si, pero dat is voor mij in ieder geval, pa ami, ami ta mi mes íntegro. Ok. Un un pregunta pa minister Kunket. E intencion ta ora caba cu inter e parti ki den aparato gubernamental pa bay cune over tambe implemente den comunidad tambe general? Sí. Esey ta e intencion. Of al menos ta nos ambishon, nos pone asina. Pasobra integridat no ta algu ku bo ta limité na e individuo. Kada individuo bo tin bo ambiente den kua bo ta funshoná. Bo ambiente, si nos limité na na gobièrnu, bo tin bo ambiente di trabou den kua bo ta funshoná. Den den e situashon ei, manera a bin dilanti kaba, bo tin dos kos ku bo por hasi, ta fortifiká e ámtenar pa e por distinguí ki ta bon òf malu i tur hende por flakia. Na momento ku bo flakia tin koisa tin konsekuensia si kende tin bo ta sintié di un manera òf otro. Esei ta pa kòl bisa pa evitá ku mas hende sigui e komportashon ei. Pero den kaso di korupshon por ehèmpel. Of integridat, si no pone asina, un ta e ambtenaar so, tin hende tambe ta bini riba dje ku proposishon. Anto enan ei hoy bia no ta den aparato, ta den komunidat. Pues ta nifiká komo gobièrnu nos promé responsabilidat ta enfoká riba fortifiká gobièrnu pa ku e tentashonnan ei, laga nos pone asina, pero naturalmente un ta esei mester ta e úniko ophetivo. Nos tin ku hasi nos komunidat. mas íntegro. Nos mester tin den nos komunidat hendenan ku por distinguí, meskos ku e ámtenar, kiko ta bon i kiko ta malu. Anto si bo por distinguí entre kiko ta bon i kiko ta malu, bo akshon pa ku otronan tambe lo no hinka esun persona otro, den kaso aki e ámtenar, den un situashon kaminda e tin bai pensa ke ta bon òf malu, ki lei tin, etsetera. Pues, ta un akshon ku nos tur huntu mester, of al menos un meta, un ambishon ku nos tur huntu mester tin. I gobièrnu ta parti di komunidat i en bèrdat nos ta bai entamá pasonan riba esei tambe. Pero no ta un kos ku gobièrnu so lo por realisá. Ok, tin mas pregunta, señora Seth? Sí, señor Conquet of señora Lawrence, e nos a papia aki di reintrodukshon di e trayekto di integridat. Anto e ora ta bai bolbe duna nan e gedragscode. Nos ta papia di mesun code ku a keda entregá tempu di eilandgebied ku Zita Leito tabata diputado ku el a bin ku e trayekto aki tambe. Integridat, bo tin rason, un ta un kos, Juffrouw Lorenza a bisa, el un ta kos di awe. Ta un kos ku nos tin largu tempu ta enfoká riba dje. Bèrdat ta ku durante tempu el a e atenshon a flakia debí na hopi sirkunstansha. Awor aki, sigur, anto esei ta pa ami un motivashon speshal, na 2015 ta tin un un investigashon di CBS, den kua a sali na kla ku di e tur e instanshanan di nos komunidat, esnan ku tin ménos konfiansa ta partidonan polítiko, instanshanan di gobièrnu. Banda di esei tambe a sali na kla ku tin un konfiansa bahando, kon sa? Disminuyendo den nos demokrasia. Ta nifiká ku ta dos señal ku bo tin ku kue tene duru, pasobra si bo no paga tinu, bo ta pone henter nos sistema di bida, nos estado di, nos derecho di estado, nos demokrasia na peliger. Anto e kos ei ta un kos nos tin ku konservá. Nos mira rondó di nos ki ta pasa, nos tin ku. Ku e nos demokrasia brasa i dun'é bida. Anto un di e kosnan ku bo por hasi kos kuné ta ku integridat. Na momento ku aparato públiko ta íntegro bo ta alsa e konfiansa tambe den aparato públiko. Na momento ku e aparato públiko ta íntegro e ta pone gobièrnu tambe den e posishon ku e por kumpli ku lokual el a primintí komunidat durante elekshon. Anto e kos di prekoushon nos tin tur tempu ta p'esei no ta awor ta kuminsá kuné. Pero awor ki nos ta reenforsá manera Gis a bisa, nos ta reintrodusié, anto e reintrodusié bo tin ku lesa komo si fuera entra tei, anto bo ta bin bèk. Nos ta reinfors'é, nos ta hinka mas energia den dje, hasiel e mas, kon ta bisa, ku hende ta sintié mas tantu den aparato i mas despues den komunidat den su totalidat. Esei mes mi pregunta, dus ta e gedragscode di e tempu ei ta e ta wòrdu entregá di nobo na e ambtenarnan? Segun ami a ta. Pasobra e tempu ei a wòrdu entregá un gedragscode ku tambe ta derivá fi LMA. Tin kos a kambia dor di dje ku señor Konket a bisa ku despues di tempu tur e onderzoeknan ku a wòrdu hasí di transparency ku tur eseinan ku ta mustra riba sierto kos di ambtenarnan ku eseinan ta a kambia e gedragscode e ora i adapt'el na e tempu awoki òf kon? Wak, tin lei, e lei di LMA, tin un lei bieu. Segun mi ta di diesnuebe sinkuenta i piko. Intussen dies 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 a bin un elema nobo. E artíkulonan tambe a kambia, tin ku a wòrdu adaptá, tin ku a wòrdu saká for di elema. Dus tin kosnan nobo ku a bin aserka. Na e momento ku bo tin un elema adaptá, bo tin ku kambia tambe bo gedragskode. Ku ta yori ku e ta sluit aan na e LMA nobo ku bo tin. Mi ta kere den e kuadro ei a hasi e revisi tambe di e gedragskode di e tempu ei. Pasobra Antillas tabata tin unu, Kòrsou tambe tabata tin unu komo eilandgebied. Anto den momento ku nos a bira unu a hasi e revisi di e gedragskode. Bien, en grote, en grandes rasgos ta e mesun kos. Solamente aki aya adaptá na e LMA ku tin awor aki. Tambe bo tin ku tempu e ervaringnan ku bo tin komo ambten ku e aparato gubernamental tin kosnan ku tempu a bin aserka. Bo tin e parti di e lòp kaminda bo tin ku tene kuenta ku e beginselennan di behoorlijk bestuur. Tur e áreanan ei bo ta usa na e momento ku bo ta traha bo gedragskode. Pasobra tur ta richtlijnennan na kiko un ámtenar mester kumpli kuné na e momento ku e ta ehersé su trabou. Esei ta. Oké, danki. Tin mas pregunta di sala? Dos pregunta mas. Bon tardi. Señora a duna un ehemplo di onderstand. Pero nos ta papiando di ambtenarnan y tur e ambtenarnan ta haña bon entrada sigur compara cu un hende cu ta haña onderstand. Anto tambe si e ambtenarnan ta bay riba dienstreis tin un dagvergoeding cu ta basta alto. Pero tin varios ambtenarnan cu ta pone e cent den su saco y nan ta bay supermarkt den na lugar di comparti Ora e minister y su team ta bay e restaurant, por ehempel, ta bay come, tin hendenan cu cu ta warda e cen pa nan ta bin bek Corsou cu un tiki cen extra. Anto mi mi pregunta ta si ta por segun e gedragscode. Ten eerste mi a hala aan e voorbeeld ei ta pa splika e un manera pa splika integer handelen en niet integer handelen. Mi no por kontestá señora su pregunta pasobra mi no sa precies de kiko e reglanan ta wat betreft e vergoeding wat dat betreft. Dus moet ik wel heel eerlijk in zijn. Mas pregunta? Tin mas pregunta? No, tòg tin un parti ku lo mi keda korigí pasobra e introdukshon ei ta krea impreshon komo si fuera ámtenarnan ta asina. Esei no ta bèrdat. Asina bo ta hasié? Gobièrnu tin su reglanan. Gobièrnu tin su reglanan, tòg? E ta bisa kon bo tin ku reken af, tòg? Sí. Pakiko bo tin e bo ta e daggeldvergoeding? Pakiko bo ta e daggeldvergoeding? Pa kome, pa kompartí ku e minister i. Si, anto nan ta pasa hamber e ora ei pa mi mi ta komprendé pa tene sèn den nan saku. Nan ta pasa hamber e ora ei pa tene sèn den nan saku? Sorry, sorry, minister ta puntrando si e ora ei interpretashon ta ku e ambtenaar e ora ei ta pasa hamber i hinka e sèn den su saku. Ta esei señora ta bisando nos? Si un par di hendenan ku no ta kompartí den restaurant etc. I ta pasa ta kumpra kos den supermerkado pa pone e sèn den su saku. Ok, bon, mi ta kere nos ta tum'é komo un opservashon, pasobra atrobe hablando di integridat, si un hende a konstatá esei bo tin ku mèldu e tambe. Ok, nos ta tum'é komo un opservashon. Pero nos ta pasa palabra bek pa minister. No, tòg riba e punto ya ai, e promé. Gobièrnu tin su regla. Bo ta bai afó pa trabou pa gobièrnu, bo tin un mes komo hende un responsabilidat, gobièrnu ta na bo sèn pa abo kumpli ku bo kuminda òf whatever manera Abo ta haña bo ta hasiel. Gobièrnu ta na bo e sèn ei. Úniko kos bo tin ku hasi, bo tin ku segun nos reglanan, bo tin ku reken af den sentido ku bo ta entregá bo Resibonan, No, no, si bo resibo, no, no, esei a ta asina, esei a kit'el pasobra al final e trabou ku finansia tin pa kada konta tur bon ta saliu mas tantu sèn ku e GSL ku ta sobra ei. Pero lokual bo tin ku hasi ta, bo ta reken af ku ticket pa demostrá ku bo bai, bo tin un reisverslag di e kos ku bo bai hasi. Sobrá bo ta un hende grandi, bo por husga pa bo mes ku e sèn ku gobièrnu ta haña sufisiente pa bo pasa un dia kuné, kon bo ta usa esei òf nò. Si bo disidí ku bo no ta kome, ta bo responsabilidat. Tin regla kon bo ta reken af, bo tin esei ta sufisiente. Ok, e pregunta ta contesta. Dus tin mas flexibilidad den dje. Sí, a mi tin Siguiente un pregunta. pregunta papiando di hende grandi cu nan mes decisionnan. LMA ta papia tambe di nevenwerkzaamheden, anto ja, verstrengeling eigenlijk di belangen. Nos tur sa tambe de LMA tin e plicht eigenlijk di parti di e ambtenaar ke tin cu meldu Esaki na su diensthoofd, cual tin cu duna un laga nos bisa it's ok of het is verboden etc. Awor un gedragscode mi ta supone ta indica esey, pero mesun cos unda e control ta keda. Dus kico nos tin cu bay cune pa cu e idea di kico ta e maneho integral cu lo hiba pa cu esaki. Pasobra e gedragscode mi ke men great, nos ta wak prevencion, pero nos ke sa e resultado tambe. Paso si mesun kos bo a hasi un hende konsiente, e hende tin e skoho pa hasi e kos robes tòg. Dus ku por tin dus e konsekuensia pa komunidat ku ta e kos ku komunidat ke sa. Dus kiko ta bai ta e maneho pa esaki? Probablemente nadie ta bai korigí mi. Manera nos a splika, e punto di salida ta si e hende realisá kiko ta bon, kiko ta malu. Ser íntegro. Anto na momento ku bo no ta íntegro ta nifiká ku bo a violá e e integridat ei. Anto esei por ta te asta motibu pa retiro komo ámtenar. Pero ta kontrolá kiko e maneho ta, kiko e maneho lo ta. Ta den henter e maneho di mi ta bi mi bisa un maneho ta kai i lanta ku kòntròl i e parti ku bo ta handhaven. Kòntròl pa wak ku e ámtenar ta kumpli ku e gedragskode. A base di esei den e maneho tin un instansia tambe ku lo bai wòrdu lantá ku ta bai hasi e trabou ei. Es primer trabou ku e tin ta eduká e ámtenar. Di otro mano tambe e parti di handhaving pa wak ku na e momento ku e ambtenar no kumpli òf kiko tin ku bay hasi, kiko ta e mihó desishon ku por hasi na e momento ei. Pero e parti di kòntròl kiko e ambtenar ta hasi òf laga ta keda un responsabilidat di e hefe di servisio ku ta responsabel pa e personal ku kaminda e ta traha. N'e momento ku bo tin un bo personal, bo tin ku tin trabou kondishon nevenwerkzaamheid ta hasi, abo tin ku zòrg pa chèk, mi ta kere eenmalig, un bia pa aña, ki tipo di trabou ku bo òf ku bo ámtenarnan tin otro tipo di trabou ku ta hasi banda di nan trabou. Ta algu ku no ta tuma lugá, hopi ámtenar bèrdat no ta geef aan ku nan ta hasiendo nevenwerkzaamheid, anto te na momento ku bo tende di un òf otro hende ku tin ámtenarnan ta hasi trabounan banda di nan trabou. N'e momento ei, e hefe di servisio su ròl ta di bai puntra e ámtenar ku bo ta hasiendo nevenwerkzaamheid pa e registr'é, anto pa e bai evaluá E trabou ku e hende ki ta hasi ku e ta kompatibel ku e trabou ku e tin ku ehersé komo ámtenar. Si e no ta kompatibel komo ku su trabou ku e ta funshoná komo ámtenar, e no por hasi e nevenwerkzaamheid ei. Esei ta kosnan mi ta kere den e parti di ora bo bin ku un instansia ku ta bai mas pa e handhaving lo bai tuma mas na kuenta e partinan di nevenwerkzaamheid ku aktualmente ta wòrdu hasí dor di ámtenarnan. Tin kaminda ku bo sa, den momento ku gobièrnu sa loke bo por hasi bo ta trade off pa wak ku e funshonamentu ei ta kompatibel si òf no. Danki. E si no tin mas pregunta riba e parti aki, tòg uno mas? Sí, konta para ku e funshon di Jefe di veterinaire dienst anto. Dispensa? E jefe di veterinaire dienst. E tin un kompania privá for di binti aña for di 94 ku ta i tin monopolio riba e benta di medikamentu pa animalnan. Mi ta kere mi ta lag'é over na minister pa un poko mas. E tin dos kompania, sorry. Bo sa nomber tambe? Sí, Kunchi Medical Importers ta na KVK, mitar ta di meneer Dahazet ku ta ku penshun. Anto e tabata hoofd veterinaire dienst ku e kompania, awor aki ta su partner den su kompania ku ta hoofd veterinaire dienst. Anto e tin tambe e dierenartsenpraktijk frente di e oficina di veterinaire dienst. Anto e ta bende tur e medicamentonan cu un porcentahe ariba na e 24 veterinarionan cu ta na Corsou. No, manera Nadia splica ori, Segun nos LMA, si bo tin aktividat aheno na bo trabou, bo tin ku indiká si na bo minister i haña permit. Den e kaso aki, komo ta un kos asina konkreto ku bo a bin kuné, lo mi aserká e minister en kuestion mira si tin e petishon ei i si tin outorisashon pa hasi e aktividat. E minister sa kaba pero e a bisa ku e ta bai hasi un investigashon pasobra tin kantidat e a bisa di ambtenarnan den su ministerio ku ta tin nevenaktividat. Anto tin un otro jefe ku tin un ku ta direkteur di un stichting. Ku ta haña sen, pero e sen ei ta pa onderzoek. Anto e ta risibí sen pa hasi onderzoek. E meneer Dwarkasing e ta bende pa su su entrada. Ta su propio ta un un kompania privá. Bon, manera bo indiká e minister ta na altura, el a bisa ku e ta bai hasi un investigashon i nos ta respet'é den su outoridat. Ok. Danki. Danki. Ere nos ta sigui pa e di dos parti di e rueda di prensa ku ta sigui ku. Eten belofte kaba, lokual ku mi no a bisa awor e ta ku de mayoria di mayoria un kantidat basta grandi di ambtenarnan a lege eet òf belofte òf kaba den for i for i dies dies dies. Awor aki lokual ku nos ta bai hasi ta dus nos ta kuminsá ku ministerio di BPD als ya ban bisa als voorbeeld. Nos ta bai hasi esaki den novèmber. Lokual tambe ku e biaha aki nos ta bai hasi ta ku nos bai leg vast ken tur a neem leg af e eed en belofte. Nos ta bai pone esei den nos personeelsadministratie anto ku kada aña atrobe probablemente dos bia pa aña. Lo bai tin un oportunidat pa bo leg af e eed en belofte. I esei lo mester wòrdu hasi dor di tur ámtenarnan nobo anto tur ámtenarnan ku kambia di funshon tambe. Yes. Sanda tin pregunta tokante di esaki? Mary, nos ta kuminsá atrobe ku pregunta, señor. Nada? No? Ok. Señor Cooper, bo tin pregunta? Cuales sparen? Señora, pregunta over die eed en belofte? Meneer Rafaela? Ah, ok, señor Hasset? Tampoco? Ok, eri si no tin nada mas, nos rueda di prensa a caba. Masha danki na.